Jadi dung magumuk siya pulusia taon si Abraham di dama go Adonai na mandok tu ibana. Audo debata na sun sinagogo say magparangi di jolok kumaho cala daulat roham. Asau pahot pada kutuho cala asau pahot pada tutuho cala hupa torop si tutuho. Jadi manuka masih Abraham. Nungi makatai debata musedo tibana. Yang goau ida ma nunga hok pada kutuho. Jara nunga torop akabang somarup kutuho sogot. Alani dang be si Abraham goagmu honon si Abraham ma goagmu ay nunga upabakito. Ay nunga upabakito kay biopo ni torop akabang so. Jala so paksitutuho tu pahaku. Jala pabakitoku ma. Jala pabakitoku ho gabi opu paksada ni akabangso say maruas yako akaraja. Say pahotoku do pada kutuho do tu pinopangmu sogot magsudut-sudut gabi padan saliling-liling na pabuah au gabi debatam do debata ni pinopangmu sogot. Jala lehonoku do tuho. Jala lehonoku tuho do tu pinopangmu sogot tano paisolatan munuaing. Imasadok tano kanaan bain pagtohapan sa liling-liling na jala debata na sida au. Akum ni didok debata tu si Abraham hope sa ingot mapadan na ubay ni ho do pinopang musogot magsudut-sudut. Ondo padan singoton muna na ubay ni tuho do tu pinopang musogot. Iko sunaton do nasa bawas yan hamu. Iko sunaton muna do sibuk muna bayat tada ni padatu do tamu. Ia anak sunaton muna ma moro magumug walubongin. Nasa bawa pinopag muna na tubu di jabum do na tinuog ni hebeng siyan nasa halak siliban naso siyan pinopag mo. Iko sunaton do na tubu di jabum do na tinuog ni hebeng mo asa padan nasa leleng na do pada tu dia disibuk munai. Ia bawa paghuluk naso taksunat. Sibuk ma iri pasonoton do ibana sian bangsona ala diose pada tu. Dungi didok debata Mose tu si Abraham dang be si Sarai do honon mo goag ni Jalmam si Sara ma goag na ay pasu-pasuoku ibana jala lehonoku madiho anak sada nang sian ibana jala pasu-pasuoku ibana gabe akabangso kari raja ni akabangso maruan sian ibana sogot. Jadi manukat masih Abraham jala mekel didok madi bagasan rohana. Tung tubuan anak majol masih 100 tahun. Jala manubuhon matagamon si Sarah naong namarumu siap 10 tahun. Dongin na si Abraham ma tu si debata. Asa mangolu si Ismail magadopoko. Jadi na debata ma tongodo iko tubuhonon si Sarah Jalmam anak sada diho bain magoag na si Ishak pahotoku do pada tutu dohotibana padan na sa leleng na go di pinopang na sogot. Takingot tu si Ismail pe nunga hutangiok ko ida ma nunga pasu-pasu ibana tupahaku ma ibana gabe asa tokop si tutu ibana 12 raja tubuh na cala bangson na bolon ibana baenoku. Alai anggo padaku pahotoku do si Ishak si tubuh honon ni si Sara diho taoni songonon. Jadi dungsun debata makatai do tibana manaik madebata sian si Abraham. Dongi dibuat si Abraham masih Ismail anak nai do sude anak akan na tubuh di jabuna ro di sude na tinuog ni hepeng na nasa bawa pangisi ni jabu ni si Abraham jala disunati sibuk na sida las diari pakatayan na songan na didok ni debata tu ibana. Ia umur ni si Abraham dinatasunati sibuk nai siya pulusia tahun do. Alayanggo umur ni si Ismail anak nai 10 tahun do. Dinatasunati sibuk nai.
Laos tiari nasa sedai do taksuna si Abraham do si Ismail anak nai. Rodi nasa bawa pangisi ni jabuna na tubu di jabuna do na tinong ni hepeng sian halak si leban taksuna do irap dohot ibana.